Hello, Zomi u le nau, Zofa Channel pan muak keng ei. I dam tek hiam o? Tuni December kha 30 ni, 2025 kum. Zofa Channel panin a khatvei thu kikupna, holimna nei kik thei ding inah i biak Pasian in a hun pha hong pia ahih maninah nakpi takin a lungdamna pulak masa hang. Inah tuni zong a beisa hunah thu kikuppih zel Pu Thang mah tawh khatvei series khat a zomto kik ding hi ung inah, tuni zong zang nawn mahmah thei ding hi cih tua khat genkhol nuam hang inah. Pu Thang, nang zong manlah kawmkal panin a hun hong pia kik thei na hih manin a lungdam peuhmah ei. Tuni bang gelna na nei hiam aw, tuni bang kikup ding? Kei zong nuam mahmah ing ei, a kuamah peuh tungah lungdam hong ko ing ei. Ka gen nop a bulpi bel tuni bel Zomi National Library ci-in maw, Tedim ah Zomi laibu sal a cih a kiphotna thu le a beina thu tawmkhat kikum nuam ing maw. Inah tua ma-in bel nunga nambat 27 a i thugen lam minte vai tawmkhat hong zop beh nuam kai ve. Aw, aw, aw. I gen vet ahih ciangah maw. Hi mai, hi mai. Singapore pen Kawlgam sanga a khennau ciah zaw hi inah, Mangkangte inah British colony cia Asia gam teng hong lak laitaka Singapore pen bel ngabengte khua tanga yua cih dan ciang a level beka om hi inah maw. 48 a en suahtakna i ngah amau Singapore te pen suakta nai lo maw, Malay te khut sunga om lai in 65 cianga a suakta pan hi inah. Tua 65 a suahtak khit cianga Singapore te inah i amau gama i inn khong bang khong a lam ding uh cianga Kawlgama tua i 58 kum khonga kilam tua nidangin bel War Office ci ve ung inah, tun bel War Office om nawn kei inah, tua Tadei San zong tua gei-a a om tua Phasabala yatkuat a Pidawta taih cia Phasabala taih khan a cihte, tua building te pen Singapore engineer ten, Singapore gama ten tua etteh dinga a lam ding hong pai ta ngial uh hi mawk ai ve tua. Aw, aw, mawk. Tua cianga gam khat pen ki-ukna system a hoih leh thakhat thu a khang hi in maw. Ei bang ki-ukna a hoih loh cianga i gam pen a kiam suksuk, a kiam suksuk hi in. Singapore khong i gamgi a teng pen ki-ukna hoih ahih cianga khanpi a khang hi cih pen zong pen theihhuai ahih cianga ki-ukna a hoih a i gam a om ding bel a kisam lua na hi mawk ai ve maw. In tua le Singapore ah pen Mangkangte uk lai peka Singapore khuaneu khata pen Kawlgam i khuaminte tampi tak na vawh uh ai ve. Tua a vawhte uh pen tu dong mah zong om lai ci mawk ai ve maw. Gentehna inah Serangoon a cih khawng, Irrawaddy Road a cih khawng, Bassein ci-in ah, Bassein i cih bel, tun bel Bassein Road ci-in ah, tun ciang bel Pateng a cih maw. Pateng, Bassein Road khawng, tua ciang Mandalay Road khawng, Mawlming ci-in ah, Mawlamyine pen en Mawlming Road ci-in ah maw. Tua ciang Burma Road a cih mahmah zong om ahi ve. Tua ciang Minbu maw, Minbu Road cih khawng, tua ciang Bago Road, tua ciang Bhamo, Prome, tua le Agyap, Agyap i cih bel Sittwe hi in maw. Tua minte pen Singapore ah tu dong om lai ahi ve maw. Aw, hi maw. Tu dong lampi kizang lai hi cih pen tangthu khat hi veve ahi ve maw. Tua tangthu bel amah bang ci ding hiam cih leh, hun khat lai-a Singapore sanga Kawlgam pen thupi zaw a, Kawlgam nungah Singapore pen hong pai hi cih pen tangthu a kiciamteh a kimangngilh thei lo ding thu khat hi in maw. Ahi hanga tun pen Kawl kumpite le Kawlte'n ah Amau tangtawnga kipan i Zogam khawng, Shan gam khawng, Kachin gam khawng uk lo napi in tangtawnga kipan Anawrahta kumpi hun lai peka kipan Kawlgam kumpite uksa hi a cih nop mana pen lam tuamtuam, min tuamtuam khawng i Zogam khawng phuakto, tua cianga i pu i pa han lai peka lampi minte khawng, tu laitaka Kawl uliante min khawng tawh khek nuam cih dan khawnga omte pen bel, a hih theih laiteng, ei zong ei min teng va phuah ding hi cih pen a thaka, a gen phapha nuam lai kai ve maw. Ina tua, NLD kumpi hong kah sung le galkap kumpite sunga pen tua nunga i gensa mah banga, lei min khawng, tua lam ka bom liana i milim om ding khawng pen Bandula milim khawng, Bayin Naung a Lawng Phaya milim cih khawng, Bogyoke Aung San lim cih khawnga amau a koih nuam kawikawi uh hin maw. Tuate sungah pen gentehna in ah Mon Pyine, Mon State sungah pen Setaung Tada cia nidanga kigen den bang pen Bogyoke Aung San Tada cia khel nuam uh e maw. Tua ciang Tanlwin, Tanlwin Myit tunga pen Chaungsung Tada, Chaungsung Tada pen bang zong Bogyoke Aung San Tada khel maw. Tua dan, tua cianga Kaya, Kaya Pyine a Myotle khawng a pen Bogyoke Aung San yautu koih nuam uh e maw. Tua cianga tuate pen bang ci ding hiam cih leh a mak i tua lai-a kumpi semte zong a pate min khawng ahih ciang pen kilawm kei ci tuan lo in, pau lo ahih ciang a thukim mah tawh kibang veve ve maw. Tua zong pen pau lo kan kua tua ci dan mi deih loh pi khawng hi dan zong ci tuan lo e maw. Tua cianga i Khalkha nangawn a pen bang phut nuam hiam cih leh, Bogyoke Aung San limpi phuh sawm uh e maw. Tua a phuh sawm tak ciang bel, Khalkha a ei a Zomi tengin pen, Zomi ka ci a All Chin tengin pen, Bogyoke Aung San na phuh uh a leh Bogyoke Aung San tawh Pinlong sa cu a len mah a thuh khawm Pu Kiau Mang lim tawh a nihna phut khawm ding hi hang a ci uh ciang bel bangmah kiphut lo a, tua dong a khawl suak dan hi tuak hi ve maw. Cih dan khawng ngaihte tuate a pen ei zong i khua i tui ah i pu i pa i unau min khawng ngaih phia zong in ah i paipaina lampi min khawng zong phuak zo le hang pen cih pen khangthakte sungah i ciapteh ding thu khat hi cia hong gen pha nuam hi nge maw. Ina Zangkong ah sangkah lai ka pate inn a om in ah 81 ciang kumpina ka sep ciang kei zong kei thu a inn khat sap in ka inn sap masakna pen tua Tamailan sung, Kala Phaya Mataing kici in tua lai-a pen 1981 kum, Kala Phaya Mataing a cihna pana tawmkhat paito leng Yangon myo ne sung in ah U Chit Thun Lan a cih khat om ahi ve. Tua U Chit Thun Lan sunga ka nau Haupa tawh ko unau inn khat sap a ka om uh a leh ka ngaihsutsut ciang hih U Chit Thun Lan cih pen nidanga U Chit Thun a cih pen naingan ni tama a minthang khawi tam maw a bang maw cih khat pen ka lungsim ah om in ah dong nuam pong e. Tua pute khat hong pai in ah tua pa pen ka kiho le kum bangzah pha na hiam ka ci a, kum 83 pha ing ci ahi ve. Tua leh hih U Chit Thun Lan pen a bang hanga kikuan cih na thei hiam ka ci a ka dot. Thei mah lo ding maw, kei min hi ve nong ci e. Kei mah lo ding maw, kei min ci e. A bang a, ka ci ta nang, bang sem a, ci a kei ka neu a kipan kei om sang nai ci a kei lampi a suak kai ve ci lele maw. Amah pen tangthu nei a, amah min kiphuak zong hi tuan lo. Amah om masa i ciang amah min kiphuak hi, a kiphuak suak hi lel mawk kai ve maw. Tua dan hi zong mi zong ana kul lo a maw. Tua huai hi cih pen hong behlap nuam hi ngei maw. Tua lo bel, i thupatpih ding pen bel, Zomi National Library thu maw. Zomi laibu sal a cih Tedim ah hun khat lai a om ngei in a maw. Tua thu tawmkhat kikum leng cih ka phawk teng gen nuam ing maw. Ina kei bel 56 69 pan 69 ciang Zangkong ah Saint Paul a sangkah ka hi ve. Tua ka sangkah lai pek a kipan kei pen laibu sim uk mahmah e. Lai sim uk mahmah in ah tua lai ah pen ka pocket money ci a mobu pen ka ngah pen mat khat ta hi ve. Ni khat a mat khat ta ngah in ah ka lawmte hamu ngah pek khat ngah ci dan a nu a pa i piak dan dan in ko bel mat khat ta sang pawl ka hi ve ua. Tua mat khat ta ka san teng pen pan a ken lai, sum khol e maw. Sum khol in ah tua lai ah pen Kawl magazine pen Ngwedai magazine ci khong, Myawaddy magazine ci khong pen la zen tho e maw, khasia la kitho in. Tuate pen pek nih man ahi ve bu khat ciang a. Tua pek nih a cin nong ngak in tua pek nih a cin tak ciang a tua pen laibu i sim khit ciang a i sim sai ciang i lawm i gual pen na sim nop le ciang ken hawm den e. Amau zong nop tuam sau e maw. En ken pen tua pen koi pan a ka lei hiam cih leh tua Saint Paul sang i cih bel Bu Aung Caw Lan le Anuradha Lan a kawna lian a Winmaw Usapi a cih khat om ahi ve. Tua Winmaw Usapi sungah pen naingan sapi, naingan thu khawng, vahututa khawng le tua lazin khasia la kitho magazine khawng om hi teh, tua tengah lei den ka hi ve. Tua tengah lei ka hih ciangah kiphaute in ah laibu bang pen ka sum tawh a kicin loh ciang mai-ah a kik ciangin ah hong pia ning in ah hong basak inla hong leisak ta peuh in khawng ka cih ciang amau bang hong it bawl bilbel in ah lau lau cin tua teng tawh pen laibu bu thum bu li ci bang bu 10 ci bang ngah in ah tua pen ka lawmte tawh simkhawm ngeingai in ah tua le ka lawmte hi ta ko border sawng a om ka hih ciang border sawng a om ko sa U Zawte hi ta ko amah peuh in pen hong lunglut bilbel un tua pen ken a min vawh in ah Liyong Sape ci ka hi ve. A min pen Liyong Sape cin tua phuak in ah tua pan a ka lawm ka gual teng tawh bawlung team khat phuan in Liyong Mawng bawlung a tin ci zong phuan in maw. Tua dan tawh pen Kawl lawm tampi tak ko sa U Zaw hi ta le Nau Zaw hi ta le tawh kithuah khawm in tua laibu ka ukna tua maw. Tua pan a ka ciah ciang a zong pen tua laibute Tedim ah pua e. Tedim ah pua in ah lawm le gualte khawng simsak cia le ci dan a. Tua dan a ka hih khit ciang, Tedim ah 69 pan 72 ciang sang ka kah ciang a tua hun tak ciang a pen bang om hiam cih leh college sang naupangte Zangkong Mandalay khawng pan a te hong ciah uh ciang a tua lai a pen college sang naupangte hong ciah ding hi cih ciang a, Lawibual a custom gate ah khuazang in a kidawn ahi ve. Khuazang ahi thei tengin maw. Tua pen ko ka theih lai bang ko bang pen nungak note bangin pen ei sanga tua college sang naupangte hong ciah ding ni bang lawp zaw kei mawk uh in ahi ding mah zong i sak. Tua le takte khawng phah ngeingai in la khawng sa in college sang naupang teng pen amah Zangkong Mandalay pan a hong paite pen Kawlpi khawng a kituah in tua ni in ah mawtaw khat tawh kah to ni ci dan hong kah ngeingai dan un tua pen kidawn ngeingai e. Tua pen phawk peuhmah ka hi ve. Tua ciang bang hang hiam cih leh college sang naupangte pen BA, IA mate, BSc ci bang hong hong leu zong nasep ngah pahpah uh ahih ciangah zong tua pen hun hoih lai-a college sang naupangte pen i khua i tui in zong man nei sa e maw. Man nei sa ahih ciangah khua khat ah college kah zo ding tan sawm ong college kah zo ding khat om leh a khuazang in sum a kithau a kikahsak hi mawk veve tua lai pen. Beh le phung in zong a vaihawmpih lai e maw tua dan khat hi na. Tua le khuakim khawng a te leuleu pen khuakim a mawtaw a tun nai lohna te a te zong pen seng pua uh in ah, palbawm khawng pua in ah li le nga ci bang 10 ci bang hong pai ngeingai uh in ah a college sang naupangte a khua uh a kahte pen a dawn ding a pai hong pai ngiat uh e. College sang naupangte bel tua lai-a pen puan kang sitset silh in ah bombi vom tawh hong pai setset tek, taih khedap tawh hong pai lanlan mah pen a ki-eng mahmah ahi ve maw. Tua dan a i nun a hiang a tua lai-a bel Kawl leisang naupangten bel nasep zong ngah pahpah cia zahtak huai, api huai mahmah maw. I hun hong kikhel taktak cianga degree ngah khempeuh zong nasep nei zong om nawn lo, ngah zo lo cih khawng cia pen hun pen hun hong sia ta cih ding hi ai maw, tua dan hi. A tua pen ka neu lai-a ka theih thu khat ka phawk kong gen kikna hi maw. Tua len ni khat cianga Kawl leisang naupangte hong ciah ngeingai in tua laibu khawng tampi hong pua ngeingai uh inah, tua pen Zomi National Library hon dinga a vaihawm uh ve. Ka theih khial kei leh tua lai-a mi masa pawl sunga Pu Cin Sian Thang te pawl cih bang amah bek cih nai lo in maw. U Dong No te cih khawng zong Zangkong ah sangkah teng kipawl uh inah Zomi National Library khat a phuan nuam uh e maw. Tua in ko pen dawn ngeingai a laibu teng kaikhop pi inah tua cianga kilawm mahmah in kisim ngeingai e. Tua ciang kei zong college ka kah ciang zong kei kudai mahmah in zong laibu kaikhawm kawikawi inah Kawl saya siam minthang teng khempeuh kia zong kaikhawm ka lawm ka gual teng uh tawh. Tua lai-a bel ko sangah u zaw ka makaite uh bel tua Dr. Thang Lian Kap te pawl, Gin Za Do cihte pawl, tua ciang Dr. Kam Khan Thawng cihte pawl maw. Tuate pawl bel ko senior, ko sa senior zaw ka makaite pawl uh hi inah. Ko hun ciang zong ko bel a makai lamah kihel uh in ko uh sangah u zawte ci dan maw. Tua dan teng tawh pen Zomi National Library bawl in Tedim a om khangno teng zong kilawm mahmah in tua laibu pen kisim ngeingai in. Tua le Tedim a U Hau No a ci, U Hang Cin Hau zong pen Zomi nam vai a vei mahmah, khua le tui a ding a vei mahmah khat ahih cianga amah zong a makai sungah kihel in ni khat cianga Pu Khen Za Mung kiangah ka pai uh a amah ang khualzin tawh kituak in a mun ding ka nget uh cianga nidanga Sadaih lui maw, post office lui ahi tua Sia Lian Bawite inn saka om tua mun ngah kai ve ua. Tua mun ngah tua sunga laibu kikoih in a diakdiak a Sani nipi cianga lai kisim ngeingai khangnote pen khangto U Hau No pen tu laitak Tulsa om ngel inah khatvei ka kiho ua le zong thei lai ing inah nipi ni khat bang pen lai sim hong pai pen mi 700 bang pha cia. Tua volunteer sem Sadaih mu pen AS Pau a ci kei i lawm maw. Ko i lawm tua pa ciaptehna pen khangno 700 bangin a sim hi maw kai ve tua lai-a pen maw. Tua dana om inah tua le ni khat cianga bang om hiam cih leh tua laibu sal pen hoih taka a kihih toto cianga khangnote pen tua teng bekbek ah thu le la kikumin thu tuamtuam zong kigengen ahih cianga tua party council hun hong tun tak cianga party council le Lansin Lungngete kiangah pen khangno om lo ahih cianga tua pen hong khaktan pian uh e maw. Hong khaktan uh inah a tawpna pen Lansin Lunge le party council te kiangah tua laibu teng hong tuahsak mang un tua tawh a bei ahi ve. Zomi National Library pen tua hun ciangah bei ahi ve maw. Tua hi inah tua khat maw, tua le tua sunga Zomi Library om lai sunga khangnote kikaihkhopna Sagaing Phunpui Teipan sanga sangsia sem khat ka lawmte khat uh maw, Thang Gin Lian a ci e maw. Tua pa hong pai inah U Hau No tawh ko tawh ka vek ua kam laitak ua Sagaing Phunpui Teipan sanga ama i a tuicong teng hong gen e maw. Tua zong pen mangngilh ngei lo kai ve. Tua le laibu sal pen tua khit ciang college ka kah cianga pen Kawlpi ah ko inn khat sap inah tua Pu Sian Khua Liante cih ka sungte Bu Cin Thangte inn gei ah tua tengah a inn mai ah a inn mai kong ua a inn mai kong lian citan a pen van nengneng a zuakna tua ka inn tengnu nungak Lian Cing a cih kianga si zong inah ken laibu hong kaikhawm ni nang hiah sapi khat hong lecin hoih dih ve aw ci kai ve. Ei Zomite pen longah tam ei ciam aw. Tua hi le cinah ken a laibu teng kaikhopsakin sau a nga sai phuatsak hen maw. A nga ci hang mi zong a sim zote dah pi ai la sim zote zong simsak in cinah tua pen Pinlong sapi kici ai ve. Za ngei nge. Ka neu lai kei zong pai thei mahmah ing tua teng. Pinlong Sapei pen ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှု khempeuh a pian dong khempeuh kei vaihawm mai ve tua pen. Kei hin tampi mah in phattuam lo hi ci pen ka lungsim ah tel e maw. Tua khit cianga tua bel laibu salvai a gen suaksuak hi phot hang in a maw. Tua le Japan ka tun cianga Japan ah ka naseppih, ka ompih, ka lawm ka gualte lak uah khat pen Kam Khan Thawn a ci om mai ve. Kam Khan Thawn i cih bel hia Tulsa Sia Khaipi i naupa e maw. Aw, Pa Thawn. Pa Thawn, ken tua pen siyong in a, bang siyong ka hiam cih leh, na khua uah sa ci dai om hiam ci kai, om kei ci. No bang dia vaihawm lo ci, a vaihawm kuamah om lo hi ven ci. Tua le nang vaihawm pah mawk le ci, a bang ci vaihawm thei ding kei hiam hong ci. Tua le ken a lang hong sin ning, nang a lang sin la, i sum tuak sin in a, laibu lei uh hen la, bizu khawng mang khawng tawh na hi hen la, ka cih cianga hong lawp bilbel e maw. Tua cianga idea khat pen i neih khat pen i lawm i gualte tungah hawm leng, amau a ding zong a hoih khat ahih leh hong sang thei cih pen lettui a theih kai ve maw. Tua cianga ei sanga ut zaw, a pil zaw, a siam zaw, a hau zawte khawng in sem in te cia i ngak ngak khak zong amau zong a phawk khak lo om thei e ve maw. Tua i cianga tua le laibu sai tina Kam Thawn zong lawp mahmah in a sum pen a lang a lang si kai ve ua. A lang tuak si na tua le, Bang kum pawl ai tam tua pen? A kum pen 2000 le something hi ve aw, a tel, a kum lian bel tel nawn keng. A hiang Sia En No, Doctor Pau Khan En pen London pana Japan hong bang hong hawh tawh kituak in a, laibu sal apna, na nuai sa ci dai apna dia thu hong ngetsak ngiat e maw. Tua thu hong ngetsak in Kam Thawn kiang khat vei nia ka dot kik leh hoih mahmah, min zong phattuam lawh in a, Sia Mung Tawngte khawng, ka upa Sia Khaipite khawng, amau behlap toto in a khangto mahmah in a, Sia Kam Haute khawng maw. Hi zongin Covid tak ciangin a, bangmah kihthei nawn kei ve aw, hong ci ngei e ve maw, khat vei deuh a. Tua hi in a, laibu sal pen tuhun cia a hih thei luang digital library ci khawng om ahih ciang, i khua i tui tek a pen khangnote laibu laisim theih nading, a laibu ahi zongin online system tawh zong pen a hih huai veve hi ci ka lungsim ah om in a. Tua le a conclusion a ka gen nopna ah, Zomi National Library cih ciangah a min lian luai ciangah party ten zong naingan i sudauh pana hong khaktan ai tam maw cih pen ka lungsim ah om e maw. Piaktena in a yatkhuat sa cih tai khat veng laibu simna mun cih khawng in hih leng zong pen ni sanit khat zong pen tawm khat i a min in, a min lian lua in zong, min zong kumpi lam te i tai cih khat zong a mete bang bai zong a min cia minam min lua i phuah sang i veng min khawng mate a bang khawng phuak in a khangnote phattuam nading laibu sal hih kik leng cih leh tua, bang ci dia Zomi National Library cia siamsin ten a phuat pen hun khat lai-in Tedim khangnote adin phattuamna tampi tak om a, tua sungah kihel cih ciang ko a makai in ko a kihel cihna hi tuan lo in a, a min a ka lawh kha luang mi tampi tak a kihel kha om ahih ciangin tua teng khempeuh pen i kihelna ciat a pen hih hangin supna om lo a, mi khat teitei in phattuamna om ahih ciangin laisim nuam khangno ta dingin pen vaihawm tek ni cih tua hong gen nuam ing ei. I mai lungdam ei. In tua library tawh kisai nong gen, na gen sungah na gen khin na hiam thei keng in a, bang kum kim hi lian ding a, 70 kum, 70 le bangzah pawl hi ding? 72 kikal khawng ai kha tam maw. A tel in zong kan kik leng bel thei uh hau no in zong a bekin bel a mun khawng bang khawng ta bel gen in a hiang a kum a kha khawng bel tel nawn kei mawk veng aw ci kei. Kum 2 sung khawng kiran suak ve maw? A ka ken teh, ka ken teh. Kei pai, kei college, 73 cia kei pusuak kik hi veng cia. Tua zong om lai hi veng. Om lai. Library bel a hun hun in a kihanciam zel cih dah khat in bel nei ngel ing in a. Zangkong khua zong Sia Go Vante khawng. In hanciam cih khawng. Tedim khua zong tua dan pen hi ding cih khawng hanciam uh zang i ngel ing ina. A ci dong na bel a hun hun a hanciamna bel om toto hi maw. Ai ve, ai ve. Kumpi lam pana tavuan la lian a hi, limtaka sum le pai ma zong bei dingin limtaka gelna om kei le bel tua dan a hanciam nuam ten hanciam in amau om nawn lo a, a nung a kem ding a zui ding om nawn kei le bel a bei zel a bei zel ci dan khat i pian mai sang maw. Ai ve, tua zong bel hi mai ve. Hi, gamdang khawng, a US khawng, ei thei sunsun khawng bang a, library thupi cih khawng pen kumpi in a sum le pai. Ai ve. Ul sawm tampi tak bei in a, a mi zong cial ngiat in, khasim kum sim a zong budget pen a ciahpi kei uh hi in a. Ai ve. Laibu mangmang gu, kigugu ta le zong, mata mang thangthang ta le zong, kibelap in, kibelap in, kikem ci ei ciang a, a le pan zo hi in a. Ai ve. Pawl a bel khat vei nih vei khawng hanciam ding in ci tua hi in. Ai ve. Sustain pen a bai lo hi maw. Ai ve, ai ve. I le zan no pe le pu. Ei, lungdam ei le, i kiu khak maw. Ei, om ngaihsakte, khuam bel Topan thupha hong pia hen o.